My people, our only Mama Rita don show again o. Mama Rita, the mother-in-law wey e stand gedegbe. She talk am, no matter how they go drag am lega lega like I better pass my neighbor. She say she no dey see anybody. She no even dey fall. She dey gidigba, she say she stand kampe. Hey, mother-in-law wey e get swag. If I no like Mama Rita, na wetin I get like this? Some people go dey talk say, no be mother-in-law e be o. Na this, I say she be the mother-in-law, no vex. Na so I talk am. Yes, she's a mother to Queen May o. That is who she is. For standing for her is not easy. A lot of people stand for Queen May, they fall at the wayside. But she still stand gedegbe, no matter how they don go meet am one on one, meet am for inbox, meet am for everywhere. Say, ah, Madam Rita, your own too much. Stay for where you dey. Why you dey put mouth for the one wey dem no send you? You no get your own for body. But this woman no care o. She talk say she dey with am. Ah, but some people sef, e get how they take dey. You just see our beautiful Queen May like this. They go dey talk say, why people go dey talk say wetin she don pass through, no vex. You go fit pass am? If you go fit pass am, pray make you get am. Na so I talk am. If she no pass through anything, no wahala. But pray make you get wetin she get. Yes, na that one you wan hear. Some people sef, the way they dey reason na how can go go, na im dem dey reason. Right now, Mama Rita don bring am to everybody notice o. He say, for those who have ears, let them hear. He say, right now, stop blasting my great husband, brother-in-law, Chief Pete Edochie Ebubedike. Hey! She don talk am, she come iron am come out. It has been brought to my notice that a lot of netizens have been dragging and blasting Chief Pete Edochie regarding this drama that one strange mistress, which is Juju Austin, has been putting up for over 2 years, saying is in support of the whole actions as per accepting to be featured in her jobs. Una see am, una know say Juju Ekwensu bring am come out when Pearl talk say e no know am o, say na maggot, infected one for that matter, roadside pit. Na wetin Pearl talk, no be my mouth una for hear am. E talk am, as e talk that one, yo, you Juju come come out o, e come bring out video to show the world say Pete dey here dey do drama with me. E dey here dey do movies with me. A lot of person come talk say, ah ah, Pete, you dey involved. But this one now, when our mama come come and say all those one na jege, I try to overlook it, nothing, until I came across some false video made by some of these people. Now let me say something. Chief Pete Edochie, which is our legend, who no know make him know, he is not desperate for film roles. He is not obsessed with the money he is paid to appear on screen. He is only a professional who was paid to feature in a movie unknown to him. The movie was produced by Drama Devil. Make una hear o, of which he was never aware of how negatively controversy the person he filmed for is. When he realized what was happening, he managed to finish the first movie and did not do the second one he was paid to do. Make una hear the secret as we dey review am small small, my people. We no dey rush dey talk am. We just dey talk am kole kole. Hi, Juju Austin get as e take dey o. Make I talk my own. I need to talk am come out. My people, Juju Ekwensu, she get as e take dey. Na so you do am. Na im some people come begin dey give our Pete woto woto up and down o, because dem no wan hear say Pete begin join Juju Ekwensu, say na im be the father. Make una see something. Mind you, he was paid for two jobs, so he had to make a refund of the second one and left the snatchers set till today. Furthermore, he said he woke up one morning and heard he picked a wife. How else do you want him to prove that he is not aware? Why must he be dragged into this? He is 77 as at which means he was 74 2 years ago when all this madness started. Now tell me, will you advise a father at home go to fight because his son does not listen to him? I hear people say that his wife does not talk. Do you live with her in same house to know if she talk or not? Do you know how far she has gone on this matter? Please, my candid advice is that you drag the people in question who brought their personal life affair to social media. Leave Pete Edochie and his lovely wife, Mrs. Josephine Edochie, alone. Everyone cannot be hot as Rita Edochie. Na the fact mama talk be this. Yes, na the fact she put for ground. She don talk her own. Na the real talk be that. Everyone cannot be gbos, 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 gbos. Just the way our mama Rita be gbos, gbos, gbos. Our mama Rita, we know her as gbos, gbos, gbos. Give am hot, take am hot, na im she be. Yes, Pete Edochie looking at everything, the drama devil. Mama Rita don talk im own o. E say make anybody no begin dey drag im own father-in-law. E say this drama devil, na wetin she call am, no be my mouth una for hear am. E say drama devil na im cause the wahala wey everybody dey like this so. My people, omo, hey, hey, Juju Austin, wetin be all this one? Wetin be all this one? Can't you just be good for once? Na wetin people come dey talk o. Say as e things like this, they say they no want you into the Edochie family. Why you no go just take simple correction? Make you just dey in a good lane, or make you see am now. Mama Rita don vandalize everything put for ground as the matter take go. E don talk am say Juju Austin don use am take hold im chest. E don talk am say e no go leave Yul Edochie, im go dey with Yul Edochie. Hey, wahala for who dey drag man o, and we never see this kind thing before. When you talk say you no go leave the man, no matter wetin people go dey tell you, you no care o. Whether they accept or no accepting, you dey there for the man. You go dey with am. You go drag the man, drag am sotey two of una go drag una sef enter the draggable. Wahala, Juju. This one get as e be o. Ah, Yul Edochie, well, make people begin dey pray for am. They say nothing prayer cannot do. Na only this one me I seem to talk, and na only prayer go fit solve all this matter wey e full for ground japatara. So, na only God go fit do am.